أتيكم زلهم زغونت كاتول نزلهم قام سلام مساكم الجدما بناي UK Monetary Policy Summit ويدما Official Bank Rate right now release دخونلو إمالتي only 5 minute تريفنا له سلازي حبيرنا كنرينا so 5 minute only 5 minute تريفنا له Official Bank Rate maybe unchanged كمتصيو 5.25 forecast ኮይኖም ገይሮም ኣለዉ ማለት እዩ ስለዚ ኣብ ናይ GBP USD pair ኢና ኣተኪርና ሰትኣፕ ክንገብር ሕጂ እዚ ኒውዝ ድማ ኣዝዩ ኢምፖርታንት እዩ ስለዚ let's go to the chart okay so maybe tom live ኣትኹም ምሳይ ትሬድ ክትገብሩ ዝደልዩ ወይ ድማ ትሬድ ትገብሩ ዘለኹም 1.2742 እዚ ኤርያ እዚ ማለት እዩ ባይ ስቶፕ ናህና እዩ ስቶፕ ሎስ ናህና ብክልቲኡ ሳይድ 20 ፒፕ 20 ፒፕ 10 ፒፕ 10 ፒፕ ክንገብር ኢና ማለት እዩ ሶ ፕራይስ እንድሕር ንባይ ፖዚሽን ከይዱ ባይ ስቶፕ ኣብዚ ክንኣቱ ኢና ስቶፕ ሎስ ናህና ኸ እዚኣ ሬድ ላይን ናታያ ማለት እዩ 20 ፒፕ ስቶፕ ሎስ ክንገብር ኢና ማለት እዩ at the same time ፕራይስ ሴል ናይ ምኻድ ተቆለውን ዝለዓለ ኣለዎ ሴል ክኸይድ ከዓ ሴል ስቶፕ ላይን ኣብ 1.27400 ኤርያ እዚኣ ሴል ስቶፕ ናህና ናይ እዚኣ ስቶፕ ሎስ ድማ 1.27664 እዚኣ stop loss area نحن مالتي بخلتي 20 pip use proper risk management so yeah we'll wait 3 minute tariff follow after news release ka direction ናይ market ክመፀናይ ማለት እዩ ኩሉ ግዜ ክንገብሮ ዘለና እቲ proper risk management ማለት እዩ እዚ market volatile ከምቲ ኖርማል ናይ market ኣካይዳ ኣይኮነን ክኸይድ ኣዝዩ ነዊሕ ፒፕ ናይ ምኻድ ተቆሎ ከልዎ ይኽእል እዩ እንደገና ድማ ማርኬት ስሊፔጅ እውን ከጋጥም ይኽእል እዩ ገለገለ ብሮከርስ ነቲ ዝመፅእ ቮሊዩም ናይ ትሬዲንግ ቮሊዩም ኮንትሮል ክገብርዎ ስለዘይክእሉ እቲ ሰርቨር ኮንትሮል ክገብሮ ስለዘይክእል ስሊፔጅ ከጋጥም ይኽእል እዩ ማለት እዩ ኣብ ከምዚ ኩነታት ስለዚ ፕሮፐር ሪስክ ማኔጅመንት ወይ ድማ ሉዝ ጌርናስ ብዙሕ ካስየና ዘይክእል ነገር እንድሕር ጌርና ተመራፂ እዩ ንኩልና ማለት እዩ yeah so let's see what will happen few minutes ተሪፍና ኣሎ ክልተ ተሪፍና ኣሎ ማለት እዩ ብፍላይ unchanged ኣብ ዝመፀሉ ታርጌት ኣብዚ ኣይገበርና ኣለና ታርጌትኩም ናብ ቀዳማይ ታርጌት ማለት እዩ ንሴል ኣብ ዝመፀሉ 1.27 እዩ ታርጌትና ማለት እዩ this line the line TP ገብረልኩም እየ this is the TP line ናይ ሴል ሊሚት ታርጌት ማለት እዩ this is TP line okay this is our target for short position ማለት ናይ ሴል ታርጌት ናያ ናይ bullish market እንድሕር ከይዱ ድማ straight away this is our TP for the price let me change the color for this one okay so ኣብዚ ናይ ሙሳድ ተኸሎ ከልወይ ማለት 1.20 ሸመንተም ፋይናል ታርጌት ናህና ማለት እዩ yeah so ናይዚያ TP መንፅር ፒፕ እንድሕር ርኢናዮ almost 35 ፒፕ ኣለና ማለት እዩ ዳርጋ 1 to 2 ንኸይድ ኣለና ኣላ እንታይ ክንገብር ንኽእል ኢና ማርኬት ዳይሬክሽን ምስ ሃበና እንደገና ሶኪር ጌርና ታርጌትና ንታሕቲ ከነዕብዮ ንኽእል ኢና ማለት እዩ ስለዚ ያ few seconds
remaining for the news. We'll see what will happen. Just use proper risk management. Few seconds to the news event. As the important news event. Few seconds tarif nalo. 3, 2, 1, go. That's the news. Market is sell off. Sell direction is activated, so we'll see how the market will move. There we go. Market is straight away to the TP area. Market is moving down. Sell is already activated. Sell is already activated. Sell is activated. You can take your partial if you want. Again, there is a high probability market come down na makataholo. So partial wajina kun sabana khalina. ስለዚህ ሕጂ እታ ናይ ባይ ስቶፕ ዘላ ደሊት ክትገብርዋ ትኽእሉ ኢኹም ኦልሬዲ ንሳ ባይ ስቶፕ is not important now. እታ ባይ ስቶፕ ዘላ ደሊት ግበርዋ ምክንያቱ እታ ናይ ሴል ስቶፕ ኦልሬዲ አክቲቬት ጌራትና ስለ ዘላ ማለት እዩ። And we'll see still market is pull back up around the entry. Okay. Still market is weak, don't worry. Come on, you come down. Come on, you come down, come down, come down. Okay, let's see. The result in time comes second arena. Don't worry, don't close the trade. TP Marama ay kitarfani. If not, stop loss na gerna selezalna buy stop delete gerna era. So yeah, feel free guys. Let me check what is the outcome of the news. Okay, here we go. Let me update this one. Okay, as we can see, official bank rate unchanged 5.25% unchanged malati, which is good. Komina forecast gerna nerna malati. Abzi ndherina dumatom MPC zbalu ናይ እቲ ኦፊሻል ባንክ ሬት ቮት ዝገብሩ ማለት እዩ ናይ ሞኔታሪ ፖሊሲ ኮሚቴ
ንሳቶም ድማ 0 ክንወስኽ ዝበለ ሰብ የለን ነጉድል ዝበለ ሓደ ሰብ ነይሩ at the same time ድማ 8 ሰባት ከም ዘለዎ ይቐጽል ኢሎም ቮት ገይሮም ኣለዉ ማለት ስለዚ እዚ ነዚ ኢንተረስት ሬት ውሳኔ ሕሊፍዎ ዘሎ ሕጂ ልክዕ ከምቲ ፕሪዲክት ኮይኑ ዝነበረ ማለት እዩ 0.018 ቮት ክገብሩ እዮም ኢሎም ፎርካስት ነይሩ ኤግዛክትሊ ድማ ከምኡ መፅኡ ማለት ስለዚ ድማ as a result ከም ዝረአናዮ GBP weakness ኣርኢና ኣሎ ማለት እዩ ስለዚ our forecast was good ስለዚ we will see how far GBP USD will go. Let's back ናብ chart final ክንምለስ ኢና okay here we go up chart almost corrupt PPA ካብ entry ዘላ ስለዚ let's wait let's give it time proper stop loss ናና ገርና ኣለና which is good crop price down ምስከደ partial ናና ክንወስድ ንኽእል ኢና of course ከምቲ ሙሉእ ብሙሉእ ኔጋቲቭ ወይ ፖዚቲቭ ስለ ዘይመፀት ሪዛልት ብዙሕ ቮላቲሊቲ ክሬት ኣይገበረን ግን overall weakness ናይ GBP ኣርኢና ኣሎ ማለት እዩ ማለት ድማ ናይ USD unchanged መፅኡ እንከሎ ብዙሕ up and down ነይርዎ ምክንያቱ እቲ ናይ ፌደራል ኦፐን ማርኬት ኮሚቴ ዝበሃሉ ንሶም ስፒች ኣብ ዝህብሉ ድሕሪ እቲ ማርኬት ምንቅስቓስ ጀሚሩ ማለት እዩ ስለዚ ናይ GU ድማ ናይ GBP ድማ ብዙሕ ምንቅስቓስ ኣይገበረልናን ኣሎ ግን ኦቨርኦል ክሳብ 1.27 GBP USD ናይ ምውራድ ተኽእሎ ክህልዎ እዩ ማለት እዩ ያ ሶ ብኻልእ ላይቭ ኢቨንት ክሳብ ንምለስ ሰናይ ንኹልና bye for today